Елордада ашық жүйесі бойынша жұмыс істейтін компьютерлік клубтар, фитнес-орталықтар және спа-салондардың тізімі жарияланды. Пилоттық жобаға 35 кәсіпкерлік нысан қатысып отыр. Әкімдік таратқан мәліметке сәйкес, тізімге 10 фитнес-клубы, 6 спа-орталық, 1 бассейн, 3 боулинг және 15 компьютерлік клуб енген. Ашық мобильді қосымшасы арқылы келушінің вирус тасымалдаушысы немесе сырқаттан сау адам екенін анықтауға мүмкіндік бар. Айта кетейік, бұл жоба бизнес нысандарының жұмысына қойылатын шектеулерді алып тастаудың бір баламасы ретінде іске қосылды.